mettez un pouce bleu et vous abonnez. Je suis nouvelle, je vous rappelle là. Je suis nouvelle. J'ai 50e vidéo. Non, je sais pas, c'est pas mal 50. J'ai beaucoup de vidéos, donc regardez là. Je vous le dis. J'ai pas, par contre, j'ai pas de vidéo TikTok. Hein. Je vous le dis. J'aime pas TikTok. Je déteste. Moi, je déteste. J'essaie de, je déteste. C'est trop nul TikTok. Ça fait peur aux gens. Je rigole. Oh, mais toi, t'es en pyjama. Je vais te mettre le même pyjama. Non, je rigole. Eh, mais qu'est-ce qu'il fait, lui? T'es qui, toi? T'es qui? Tu sais que je fais une vidéo. Je fais une vidéo. Je fais une vidéo. Et ouais, fais une vidéo. Même si je l'ai pas écrit dans le chat, je vous rappelle. Et si vous faites n'importe quoi dans Brookhaven, et bah vous quitterez. Et si vous êtes en train de discuter avec quelqu'un, et bah vous quittez comme d'habitude. Et si il vous demande un ami, et bah vous acceptez pas. Ok? Bon, bref. Aujourd'hui, on va faire... Oh, je sais pas moi. Tu peux être ma pote? Oui, je peux être ta pote. Oui. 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 Je peux être ta pote. Oui, je peux être ta pote. Ouais, comme tu veux. Oui. Oui. Mais moi, je dis oui. Pourquoi? Tiens, il y a une fille pauvre là. Oh. Mais apprends à parler. Oh, salut petite, ça va? Petite. Oh, c'est ma copine. Oh, ma soeur. Wesh, attends. Ma soeur. Point. Ma soeur, point. Ma soeur, point. Bah, on t'adopte. Je t'adopte aujourd'hui. Je t'adopte. Allez, viens, on va t'adopter. Voilà. Regarde. Elle est bien ta nouvelle maison. Allez, hop. Qu'est-ce que tu veux comme maison? On va te mettre un truc comme ça. Oh non, j'ai une idée. On va mettre une maison pourrite. Après, c'est qui fait ça là? Tais-toi! Arrête! Qui fait ça? C'est quoi ça? On rentre là! On rentre! Sortez le super. Allez, on rentre! Il rate pas! Rentre! Oh! C'est bon, t'es rentré? Non, je sais pas. Oh, tu peux arrêter de faire... On va mettre de la musique.
Toma Jack no salto quente, toma Jack no salto quente, toma salto quente, toma. Dog goes to the dog goes to the dog. Skibidi,